Echonan 20, Pablo na Masedonia i Gresia. I despues ku e lantamentu a pasa, Pablo a manda buska e disipelnan, i despues di a eskortá nan i di a tuma despedida di nan, el a kohe kaminda pa Masedonia. I despues di a pasa dor di e distrikshon ei i di a duna nan hopi enkurashamentu, el a yega Gresia. I ayanan el a keda tres luna. I pa motibu ku e hudiunan a traha un kòmplòt kontra dje, nèt ora ku e tabata pa nabegá bai Siria, el a disidí di bolbe via Masedonia. I Sopater di Berea, yu hòmber di Pires, i e tesalonisensenan, Aristrako i Segundo, a kompañ'é. I Gayo di Derbe, i Timoteo, i Tikiko, i Trofimo di Asia. Ma esakinan a bai dilanti i tabata spera nos na Troas. I despues di e dianan di pan sin zürdeg, nos a nabegá bai for di Filipos i a yega serka nan na Troas den sinku dia. I aya nos a keda shete dia. E Tiko tabata lantá for di morto. I riba e promé dia di siman, ora nos a bin huntu pa kibra pan, Pablo, kende kier a bai su manesé, a kuminsá papia ku nan, i el a sigui ku su mensahe te mei anochi. I tabata tin hopi lampi den e sala ariba kaminda nos a bin huntu. I tabata tin un hóben ku yama Eutiko, kende tabata sintá den bentana, i el a pega un soño profundo. I ora Pablo a keda papia asina tantu, soño a poderá di dje di tal manera ku el a kai for di e di tres piso, i nan a lant'é morto for djabou. Ma Pablo a baha bai abou, a kai drumi riba dje, i despues di a koh'é den su brasa, el a bisa, Boso no alarmá, pasobra e ta bibu. I ora ku el a bai ariba atrobe, el a kibra e pan i a kom'é, i a keda papia basta ratu ku nan te ora dia a habri. I asina el a bai. I nan a bai ku e hóben bibu i a keda mashá konsolá. Pablo ta tuma despedida na Efeso. Ma nos a bai dilanti na e barku i a hisa bela bai Asos, kaminda nos tabata tin intenshon di tuma Pablo na bordo, pasobra asina el a regla e asuntu, komo ku e mes tabata tin intenshon di bai na pia. I ora ku el a topa nos na Asos, nos a tum'é na bordo i a yega Mitelena. I nabehando for di einan, nos a yega e dia siguiente dilanti di Kios, i su manisé nos a krusa bai Samos, i e dia siguiente nos a yega Milito. Pasobra Pablo a disidí di nabegá pasa Efeso forbei pa e no tin mester di pèrdè tempu na Asia. Pasobra e tabata purá pa, si ta posibel, ta na Jerusalèm riba dia di Pentekòste. I for di Melito el a manda rospondi na Efeso pa yama e ansianonan di iglesia pa bin serka dje. I ora nan a bin serka dje, el a bisa nan, Boso mes sa, for di e promé dia ku mi a pone pia na Asia, kon mi tabata huntu ku boso tur e tempu ei, sirbiendo Señor ku tur humildat i ku lágrima i ku pruebanan ku tabata bin riba mi dor di e kòmplòtnan di e hudiunan. Kon mi no a laga di deklará nada ku tabata ta di probecho pa boso i tabata siña boso públikamente i di kas pa kas, dunando testimonio tantu na hudiu komo na griego di repentimentu pa ku Dios i di fe den nos Señor Jesucristo. I mira, awor, mará den spiritu, mi ta na kaminda pa Jerusalèm, sin sa kiko lo pasa ku mi ayanan. Solamente mi sa ku na tur stat spiritu santu ta duna mi testimonio, bisando ku bui i aflikshon ta spera mi. Ma mi no ta konsiderá mi bida di ningun balor, ni komo algu presioso pa mi mes, kon tal ku mi por terminá e kurso di mi bida i e ministerio ku mi a risibí di Señor Hesus, pa duna testimonio di e evangelio di e grasia di Dios. I awor mira, mi sa ku boso tur, serka kendenan mi a pasa predikando e Reino di Dios, lo no mira mi kara mas. P'esei mi ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Pasobra mi no a laga di deklará na boso henter e propósito di Dios. Pèrkurá pa boso mes i pa henter e tou, meimei di kual Spiritu Santu a pone boso komo wardadó, pa pastoriá e iglesia di Dios, kual el a kumpra ku su propio sanger. Mi sa ku despues ku mi bai, lobo brabu lo drenta meimei di boso, ku lo no tin miserikòrdia di e tou. I for di meimei di boso mes lo lanta hòmbernan ku ta papia kosnan pèrvèrso pa desviá e disipelnan i hasi nan bai nan tras. P'esei, sea alertá i kòrda ku pa un temporada di tres aña, di dia i anochi mi no a stòp di spièrta kada un di boso ku lágrima. I awor mi ta enkomandá boso na Dios i na e palabra di su grasia, kual ta kapas pa edifiká boso i pa duna boso e herensia entre tur esnan ku ta santifiká. Mi no a kudishá plata, ni oro, ni paña di ningun hende. Boso mes sa ku e mannan aki a traha pa mi mes nesesidatnan i pa e nesesidatnan di e hòmbernan ku tabata huntu ku mi. Den tur kos mi a mustra boso ku dor di traha duru asina boso mester yuda e débilnan i kòrda e palabranan di Señor Hesus, ke mes a bisa, esta, Ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí. I ora ku el a kaba di bisa e kosnan aki, el a hinka rudia i a hasi orashon ku nan tur. I nan a kuminsá yora duru i a brasa Pablo i a sunch'e bes tras bes, masha tristu, speshalmente pa e palabra ku el a papia, ku nan lo no mira su kara mas. I nan a kompañ'é bai na e barku.